yang aku habiskan. Aku menghabiskan waktuku bukan untuk mempelajari makna-makna Al-Quran. Padahal kita tahu Imam Ibn Taymiyah adalah seorang ulama, Syekhul Islam yang bukunya dibaca di mana-mana, yang disebutkan nama-nama oleh para pelajar, ya, seorang ulama yang diakui kehebatannya oleh kawan maupun lawan, tapi di akhir hidupnya beliau memberitahu bahwa aku sangat menyesal karena telah banyak, ya, menyia-nyiakan sebagian besar waktu untuk dihabiskan bukan untuk mempelajari makna-makna Al-Quran. Subhanallah, kalau kita baca benda tu, tentulah kita orang yang paling menyesal. Tapi Alhamdulillah, Allah masih membimbing kita pada hari ini dapat menghayati apa yang telah berlalu dalam hidup-hidup kita, dan untuk hidup kita ke depan, kita sedang mempersiapkan keberhati-hatian itu agar supaya tidak menjadi penyesalan dan kita sentiasa berniat. Ya, selalu saya ulang-ulang. Bukan untuk ibu-ibu saja, tapi untuk diri saya sendiri. Kalau kita tak boleh mati sebagai seorang alim, berniatlah mati sebagai seorang yang menuntut ilmu. Kalau kita tidak bisa meninggal dunia sebagai seorang alim, seorang yang banyak ilmu, sekurang-kurangnya ada niat dalam hati kita ingin mati sebagai seorang yang penuntut ilmu. Sebagai seorang penuntut ilmu. Hari ini pula hari Jumaat. Semoga Allah memandang kita dengan pandangan rahmat di mana kita sedang menyibukkan diri kita dengan memahami ayat-ayat Al-Quran, terutama kita ingin melihat gambaran penuntut ilmu sejati, di mana pada kelas yang pertama Ustazah telah menyebutkan bagaimana Socrates dengan salah seorang yang ingin belajar dengan beliau, dan beliau mempersamakan antara kebutuhan menuntut ilmu itu sama tak dengan kebutuhanmu kepada oksigen. Kalau tak sama, tak payah belajar dengan saya. Begitu kata Socrates. Oleh sebab itu, Imam Syafiq juga menggariskan bahawa 6 syarat menuntut ilmu yang sudah Ustazah baca daripada ringkasan Aliza dengan Kak Manja, Alhamdulillah, menunjukkan bahawa syarat-syarat itu berapa, ya, yang ada sama kita. Dalam 6 tu, berapa yang ada kepada kita. Ya, berapa yang sudah ada kepada kita. Baik, saya akan memulakan tadabbur surah Al-Kahfi yang Allah sebutkan tentang bagaimana seorang nabi yang pada posisi tertinggi di antara seluruh manusia itu adalah kenabian, ya. Tetapi Allah menggambarkan seorang nabi ini ingin untuk mencari lagi ilmu tambahan. Kita mulakan dengan surah Al-Kahfi ayat yang ke-60. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id qala Musa li fatah. Perkataan fatah ketika Musa berkata kepada fatah. Fatah ialah pemuda. Ini menunjukkan bahawa Nabi Musa sudah mempersiapkan pelapis. Di sini kita harus melihat bahawa pelapis kita hendaklah seorang pemuda. Maksudnya bukan seorang, tapi maksudnya umur. Bila Al-Quran mengemukakan perkataan fata, yang dimaksudkan di sini ialah hendaklah kita mengambil makna tersirat dari kata fata, umur 15 hingga umur 15, 16 hingga 40 tahun. Jadi ini tugas kita. Kita bukan hanya melihat siapa fata di ke situ. Kalaupun diberitahu fata di situ adalah Yusha' bin Nun yang bakal menjadi pengganti kepada Nabi Musa, ini ada satu makna yang dalam di sini bahawa seorang pemuda adalah generasi pelapis yang harus dipersiapkan. Saya teringat kata-kata Presiden Soekarno. Apa kata Presiden Soekarno? Berikan kepadaku 1,000 orang tua. Aku akan mencabut gunung. Mencabut gunung. Ada satu gunung, ya, Gunung Semeru. Berikan aku 1,000 orang tua, aku akan mencabut Gunung Semeru.
Gunung itu boleh tercabut dengan 1.000 orang tua. Tapi berikan aku 10 je anak muda. Aku akan ubah dunia ini. Masya Allah. 1.000 orang tua nak tukar gunung, nak cabut gunung Semeru. Tapi berikan aku 10 je orang muda. Aku akan tukar dunia ini. Masya Allah. Sebuah kata-kata motivasi. Ibu-ibu, setiap hari kita melihat jam. Jam dinding, ya kan? Jam dinding. Dan kita berada dalam masa pagi, tengah hari, petang, malam. Pagi, tengah hari, petang, malam. Pagi, suasananya macam mana? Angat-angat gitu kan? Sejuk-sejuk, angat-angat. Oke, tengah hari dah mulai panas kan? Berapa lama mulai tengah hari itu? 11, 12, jam 1, jam 2. Petang, masuk pukul 3, pukul 4, pukul 5, dah teduh balik. Malam dah sejuk. Kan? Ada 4 putaran waktu ya Kak Manja ya? Betul. Ulama, mereka bilang begini. Sebelum ulama bagi tahu, saya nak tanya Ibu lah. Umur kita daripada baby, lepas baby, kita meningkat kepada tiflun, kepada sabiyun atau gulam. Kemudian kita pergi kepada syabab, fata itu. Kemudian kita pergi kepada kahlun, dewasa. Dan akhirnya kita pergi kepada syekh, tua. Umur kita sebenarnya macam itu, jam dinding tuh. Yang waktu menunjukkan pertukaran daripada pagi, tengah hari, petang dan malam. Umur kita sebenarnya begitu. Perasaan ke tidak, Delisa? Hah? Umur kita sebenarnya begitu. Makanya dalam Al-Quran itu ada surah Wal Fajar. Allah bersumpah dengan waktu kan. Wal Fajar. Kemudian Wadduha. Kemudian Allah bersumpah dengan Wal Asr. Kemudian Allah bersumpah dengan Wal Lail. Jadi umur nih Allah pakai bersumpah tau. Hah? Perasan tak? Ada 4 sumpah. Total surah-surah yang dimulakan dengan sumpah itu ada 15. Tapi di antara 15 tu, 4 yang Allah pakai untuk menunjukkan waktu. Al-Fajar, ibarat umur baby lah. Kemudian Ad-Duha, ibarat umur remaja yang menaik. Kemudian Al-Asr, umur sudah masuk kepada petang. Dan akhirnya Al-Lail. Masya Allah. Pasti kita tak perasan jika kita kaitkan sumpah Allah itu dengan umur kita. Betul tak? Tapi ulama bukan mereka tak perasan, bahkan mereka meneliti, mengkaji dengan begitu dalam. Sekarang saya ingin tanya, umur Fata, pemuda ni, adalah umur yang paling panjang tak, Kak Manja? Panjang Ustazah. Kalau Paling daripada panjang. 6 panjang, kalau daripada 16 hingga 40, 42 kategori panjang lah. Banyak Iyalah. waktunya. Maknanya itu adalah satu gambaran tentang umur yang kalau kita kira dari 15 hingga 40, 25 tahun loh. 25 tahun loh masa kekuatan pada seorang manusia itu. 25 tahun Allah bagi dia kuat. Lama tu. 25 tahun dia berkarya. Masya Allah. Kalau remaja-remaja ini kita tidak isi dengan satu ilmu, kira-kira itulah yang terjadi kenakalan remaja. Nah, sekarang Ustazah nak bagi tahu, para ulama mereka berkata seorang remaja, seorang fata, seorang muda nih, kalau kita bawa dia kepada umur subuh, duha, tengah hari, dan malam, dia masuk dekat kategori mana? Ibarat mana dia? Tengah hari Ustazah. Ya,
Asyam atau Ad-Duha? Asyam ke Ad-Duha? Bukan Ah, Asyams. Bukan dia Asyams. Duha lah. Dia Duha. Bukan, dia bukan pada duha. Orang tu, Okey. ya betul, daripada duha masuk kepada Ah, waktu petang tu kan lama, petang. 25, Ah. macam umur seseorang menjadi 25 tahun tu lah kan. Maksudnya sepanjang 25 tahun tempoh dia. Memanglah antara waktu duha masuk ke waktu zuhur tu kan panjang menuju asar. Nah, kalau ibu-ibu nak tahu, ulama beritahu orang-orang muda ni dia punya kekuatan seperti kekuatan matahari berada pada jam 12. Kuat sangat tu. Kalau dibandingkan antara seorang manusia yang pada umur itu, maka orang-orang fata, dia punya power seperti matahari di atas kepala. Memang dia tengah kuat tu. Memang dia tengah menyerlah tu. Ada faham ke, Delisa? Aliza, boleh faham tu? So kalau ibarat kita nak jemur kain, cepat betul kering. Nak sidai kain, time tu lah paling kita tak risau, betul tak? Kejap je. Kalau kita jemur sidai kain jam 10, jam 11, jam 2, jam 9, oh lambat tu nak kering tu. Tapi kalau kita masukkan atau kita sidai kain tu pukul 12, kejap je dia dah kering tu kat manja. Betul tak? InsyaAllah pakaian tak rosak. Maknanya menunjukkan betapa potensinya luar biasa orang muda tu. Dahsyatnya orang muda. So apa yang kita nak isi dekat sini? Takkan kita nak biarkan dia sibuk dengan dirinya sendiri? Nah, oleh karena itu, daripada surah Al-Kahfi ini, bukan kita hanya disuruh memahami cerita, kembali ke cerita. Cerita atau kisah dalam Al-Quran harus kembali ke kita. Harus kembali ke you yang membaca itu. Apa ibarah yang you dapat daripada kisah ini? Seorang anak muda, dia bergaul dengan seorang Nabi. Masya Allah. Kalau kita lihat dalam kisah surah Al-Kahfi. Sekarang saya nak tanya. Kita punya anak-anak muda yang sangat hebat-hebat itu, dengan siapa kita memilih kawan dia? Dia pilih sendiri ke kita suruh pilih? Atau kita pilihkan? Dia sendiri saja. Jadi keselamatan memilih kawan sendiri. Dengan siapa Al-Quran menggambarkan seorang pemuda dia kena berdampingan. Dia kena duduk dengan siapa. Barulah kita tahu kesudahan Fatah ni macam mana. Nah, dia mendapat semangat dari seorang yang soleh iaitu Nabi Musa. Jadi subhanallah. Ya, dan berdampingannya seorang pemuda itu dengan seorang saleh, seorang nabi, sebagai seseorang yang kita lihat dia mengiringi langkah orang-orang saleh, ya. Bagaimana dia bergaul dengan orang saleh. Dalam hal ini Allah mencontohkan Nabi Musa. Masya Allah. Bagaimana kedudukan seorang manusia remaja ini atau muda ini, kemana sebenarnya arah pembentukan jiwa dia. Itu dari segi yang pertama. Kemudian kita lihat pula daripada orang soleh itu. Tadi pelajaran pertama pada orang muda, sekarang pada orang soleh. Kini kita melihat bagaimana pelayanan orang soleh, orang yang ada ilmu wahyu kepada anak muda pula. Kepada anak muda. Bagaimana pelayanan orang soleh kepada anak muda. Seorang soleh ini, yaitu dalam hal ini Nabi Musa, dia tahu bahwa sesuai dengan perkembangan umur, grup orang yang bernama Fata ini, ya,
adalah orang yang belum banyak menimba pengalaman. Pengalaman hidupnya taklah seberapa banyak macam orang-orang yang sudah senior, orang-orang yang tua. Apalagi dari segi keilmuan lagi perlu ditambah. Maka bagaimana ibu-ibu lihat Nabi Musa memuliakan anak muda ini dengan kasih sayang. Ya kan? Nah, cantik sekali ketika ketika Nabi Musa menunjukkan satu tekad yang saya kata tekad yang sudah nekat untuk dilaksanakan. Apa? La abrahu. Wahai anak, saya tidak akan berhenti. Hatta abluga majma'al bahraini. Sampai saya jumpa tujuan kita tu yang nak pergi. Atau kemungkinannya au amdiyah hukuba. Saya tidak akan putus asa. Mau ambil tempat itu jauh ke? Mau ditempuh dalam masa yang begitu panjang? Ini motivasi. Motivasi orang tua, yakni orang yang berilmu, kalau dia dalam posisi cikgu ke, atau dia dalam posisi lecturer ke, atau dia dalam posisi kawan yang ada banyak pengalaman, atau sebagai seorang ibu bapa, pokoknya orang yang senior, dia kena menularkan semangat, tekad kepada anak-anak muda. Jangan mematahkan semangat. So, itu satu motivasi di situ. Kan? Tidak memperlihatkan kelemahan usia tua. Tapi semangat mengisi usia tua itu. Karena Ustazah dah bagi tahu banyak kali, Nabi Musa dalam hal ini adalah Musa yang senior. Bukan Musa yang baru nak jadi Nabi. Ya, tapi ini adalah Musa yang sudah banyak pengalaman. Dengan karenah. Karenah Bani Israel. Bani Israel yang diceritakan dengan macam-macam tabiat yang kalau kita baca pun geram nak baca dia orang punya tabiat semula jadi, maka Allah Subhanahu Wa Taala tetap maintainkan bagaimana Nabi Musa sebagai seorang yang punya pengalaman masih bersemangat, tidak putus asa akan jauhnya tempat dan tidak putus harapan akan masa yang akan dia ambil. Ini menularkan semangat motivasi. Kemudian yang kedua, kita lihat pada ungkapan ayat 61. 61. Falamma balagha majma'a bainihima. Maka mereka pun berjalan dan sampailah pada tempat yang dituju. Sudah sampai pada majma' pertemuan bainihima. Nanti masuk. Sampailah mereka pada tempat yang dituju. Bulatkan perkataan na si ya. Na si ya. Dua-duanya lupa. Baik orang soleh maupun anak didiknya, dua-dua lupa. Jadi bukan anak muda itu yang lupa. Orang tua itu pun lupa. Jadi Nabi Musa pun lupa, anak muridnya pun juga lupa. Nasya. Huruf alif di belakang itu menunjukkan bukan anak muridnya yang lupa, tapi gurunya pun lupa sekali. Nasya. Apa yang mereka lupa? Perbekalan. Huta. Mereka lupa akan perbekalan tu. Ada apa dengan perbekalan? Perbekalan yang namanya ikan itu telah mengambil jalannya fil bahri saraba.
ya, ikan tadi itu dah mengambil jalannya. Ini menunjukkan bahwa cikgu boleh lupa, murid pun boleh lupa. Orang tua boleh lupa, anak muda pun boleh lupa. Message yang kita nak ambil di situ ialah nasiya. Kita selalu baca surah Al-Kahfi every week kan. Tapi kita mungkin tak ambil poin-poin tersebut. Bila dua-dua lupa, akibatnya hilanglah perbekalan tersebut. Hilang perbekalan itu. Nah, sebenarnya hikmah daripada hilangnya ikan itu satu petunjuk Tuhan. Di mana Nabi Musa telah diberitahu oleh Allah, di situ yang tempat yang kamu nak cari orang guru besar tu. Hidir yang kamu nak cari tu. Kat situlah dia. Sebenarnya kan, Nabi Musa sebelum pergi, Allah dah beritahu dah dia punya guidance tu. Tapi sopannya ayat ini, muridnya lupa nak bagi tahu ikan dah tak ada, Musa pun lupa nak bagi tahu situ tempat. So di sini terjadi macam satu breakdown communication. Tapi yang Allah nak tampilkan sini, cikgu tak marah kepada anak murid. Kau manja. Cikgu menerima. Cikgu tak marah. Kenapa kau tak cakap? Itu nanti kalau terjadi satu salah menyalahkan, murid pun cakap, cikgu pun tak cakap kalau di situ tempatnya. Jadi, nak beritahu kedua-duanya menerima hakikat kelupaan tadi. Di sini ada satu breakdown communication. Coba kalau kita tidak ambil bagaimana kehalusan Al-Quran menampilkan kata lupa di sini, yang Allah tunjuk dua-dua lupa. Coba apa cerita kalau yang lupa ini Fatah tadi, Yusha tadi lupa. Tentu Nabi Musa akan marah kepada Nabi Yusha kan? Kenapa you tak cakap ikan tu dah tak ada? Lepas tu Yusha pun akan cakap, yalah, mana saya tahu tempat tu yang Tuhan bagi tahu tempatnya orang yang kita cari. Jadi dalam hal ini dua-dua salah. Dua-dua akan saling menyalahkan. Betul tak Kak Manja? Coba dua-dua mengungkit tentang kelemahan. Kalau dua-dua mengungkit kelemahan, dua-dua bergaduh. Itulah you lupa you tu ada. Aku pun lupa juga. So nak menunjukkan bahawa para nabi dan manusia dua-dua boleh je lupa. Dan Masya Allah, Allah sendiri telah memaafkan sifat lupa ini. Lupa ini dimaafkan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW menggembirakan kita tentang lupa. Nasya. So tajuk nombor 2 pada ayat itu ialah nasya. Coba saya cakap dengan Kak Delisha. Nasya. Nun sin ya. Alif. Nun sin ya. Alif. Coba huruf nasya ni. Ustazah tambah mim kat depan jadi apa? Manusia. Jadi manusia lah. Jadi manusia adalah orangnya. Nasya adalah sifatnya. Saya curiga perkataan manusia itu sebenarnya daripada kata nasya. Dan memang manusia tak boleh lari dari sifat lupa tu. Sama ada memang dia terlupa betul ataupun memang dia buat-buat lupa. Atau memang lam najid lahu azman. Kata Allah kepada Nabi Adam, kami dapati Adam itu lam najid lahu azman. Kita berhenti sekejap di sini. Saya nak pergi ke surah Toha ayat 115. Sebab Ustazah tak nak agak-agak lah. Ustazah nak tunjuk dia punya dalil itulah. 115 surah Toha. Ketika Allah memberi satu penilaian kepada Nabi Adam alaihissalam. Okay, silakan baca Delisa. Walaqad ahidna
115 ya, Ustazah. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل Fana. فنسي ولم Stop. نجد Fanasia. Saya nak you get the word tu. فنسي. Ustazah Okay. nak apa namanya, bagi sedikit attention pada kata fanasia. فنسي. Walaqad ahidna ila Adam min qabl. Apa arti dia? Dan sesungguhnya, Kami telah janjikan kepada Adam dari sebelum ini tetapi dia lupa. okey. Nampak tak Kak Manja? Nampak tak Aliza? Nampak tak ibu-ibu yang lain? Ada satu sifat yang mula-mula sekali Allah perkenalkan kepada kita tentang diri kita. Yang Allah ungkit dekat sini, lupa. Bukan takwanya kita tak. Allah tak ungkap takwa lagi. The first manusia di muka bumi iaitu Nabi Adam, Allah kemukakan sifat yang sangat lemah pada manusia ialah fanasia. Coba ganti sekali lagi huruf fa dengan mim, Alisa. Buang fa, ganti mim. Manusia. Jadi sifat lupa ini sifat kemanusiaan. Sifat lupa ini sifat kemanusiaan. Cuma janganlah kita apa-apa hal lupa. Tak boleh lah. Karena Allah kata lupa tu ada bersebab. Sebab dari luar, engkau diganggu syaitan. Atau sebab dari dirimu sendiri. Apa sebab dari dirimu sendiri? Lanjut Dalisa. Walam najid. Walam najid lahu azma. Dan tidak kami mendapati baginya keazaman yang teguh. This is the good information. Ini paling good information. Jadi, Allah, sorry lah saya lupa lah. Allah kata, ya memanglah you lupa. Dahlah sifat itu aku berikan padamu. Dan satu lagi, engkau tidak ada azam yang kuat. Kami dapati kelupaanmu because you tidak ada azam yang kuat. Lam najid lahu azman. Atau azma. Kita sebut azam. Okey, dah. Sampai di sini, sila komen. Okey, silakan saya berikan ibu-ibu masa untuk berbicara. Menanggapi, jangan saya seorang cakap. Boleh je lupa itu disebabkan oleh faktor luaran, boleh juga disebabkan faktor dalaman. Tapi kita selalu menyalahkan dua pihak, iaitu umur tua dan apa? Syaitan. Tapi Allah sendiri punya informasi the best. Karena dia kata, iyalah kamu tu lupa sebab kami tahu engkau tidak ada azam yang kuat. So boleh tak kita bilang, iyalah saya lupa. Allah tahu you punya lupa sebab apa? Lam najid lahu azman. Okay. Ayo, silakan ibu-ibu berbicara dulu. Kita tukar pikiran. What do you think about this ayat? What do you think about this ayat? Atau what is your opinion? Okay. Selalu tak bersungguh-sungguh Ustazah. Sebab tu dah lupa. Itu ya, jadi untuk kata sebab tua dan syaitan tu alasan je. Alasan. Maknanya kalau kita nak 1000 daya lah macam tu Ustazah. Cantik. Nak 1000 daya? Tanda 1000 dalil. Gitu, dalil. Dan kita sering beralasan Ustazah. Ya. Sering buat satu, kita ada so many reason. So many reason to excuse, to argue. Betul tak? So. Sepatutnya kita mesti ada so many azam. Ini adalah satu correction kepada diri kita masing-masing. Satu lagi, ya. Ada nak cakap lagi? Cepatlah ibu. Ayo dong kita diskusi.
Ya. Biasanya kalau alasan tu dimasukkan kepada manusia ni suka bela diri. Dia nak cover diri yang dia tak salah. Pandai. Itu Cikgu Zai ke Yes. tu? Ya, Masya ya. Allah. Cikgu Dapat mesti peluang lagi. pandai. Tak ada. Banyak alasannya manusia. Betul, manusia itu aktara syai'in jadalah. Dalam surah Al-Kahfi juga kan? Kanal insan aktara syai'in jadalah. Itu cikgu punya dalil tu. Manusia tu banyak sangat dia punya jidal. Dia suka Ini debate, dia suka Ustazah, ini ha. ilmu Ustazah bagi. Ya, kelas Tuan Semaju. Tak, Banyak. dah lama dah tak sengaja. Dia sengaja dia bagi kat kami. Cuma kan Ustazah ni kan pasal lupa-lupa ni kan. Tapi Ustazah terus terang bagi tahu ibu-ibu sebab nanti sekejap lagi isu lupa ini akan terjadi dialog antara Nabi Musa dengan Yusha ni. Isu lupa ini akan jadi benda yang besar. Termasuk saya. Saya selalu bergaduh dengan suami saya gara-gara lupa. Bela diri. Tapi kadang-kadang orang tak tanya pun sebab tapi kita sendiri yang nak defensif kan cakap Betul sebab lah. bagi sabar. Sebenarnya Ustazah kita- memang terus terang. Memang bergaduh-gaduh. Betul-betul bergaduh punya gaduh. Bukan bergaduh main-main. Ya. Lepas tu lupa kunci, lupa tongkat, lupa jari mata. Lepas tu nanti dia cakap, alah, benda yang small matter. Saya kata, no, it is not small matter. No. Dan sekarang saya dah mulai mengalami lupa kacamata dekat mana. Itu namanya Dan I think itu bukan small matter. Yang saya bergaduh itu pasal dia cakap small matter. Saya kata mana boleh small matter. Kalau I dah terlambat and then you cakap small matter. Itu bukan lupa. Itu bukan small matter. Aduh. Ya Allah ya Karim. namanya salah bela diri tu Ustazah. Apa dia? Salah bela diri. Memanglah. Itu yang geram tu. Yang saya bergaduh itu bukan pasal lupanya dia. Sebab membela diri itu yang tak syok tu. Lagi satu kurang fokus tu dah. Yelah. Betul dia cakap dah tua lah, inilah, banyak-banyak hal nak ingat lah. Tapi macam bukan. Tapi macam Fraz lah juga. Dia dah tua tu. Apa dia? Dia serah kita dah tua. Yelah, itu yang aduh geramnya. Ya Allah. Itu satu problem, big problem juga tu. Tapi kan yang saya macam saya sangat terkedu tu pada ayat 115 ni. Terkejut, tersentap karena Allah sebenarnya menilai kelupaan kita tu. Ayat 115 ni ibu saya sangat ingat. Saya sangat ingat ayat ni. Kalau 10 tahun lagi ibu nak tanya asal saya tak nyanyi lagi, saya akan ingat ayat ni. Kenapa? Sebab itu tadilah cikgu kata kita suka bagi alasan, bagi argue. Tapi ibu tahu tak? Tuhan punya penilaian, kelupaanmu dimaafkan. Tapi kami ada satu standard penilaian lupa. Iaitu, lam najid lahu azman. This is kalimat yang sangat memukul pikiran saya. Lam najid lahu azman. Jadi, saya mengambil perkataan lupa ni, ya, sebagai satu benda yang bukan kita yang cakap. Allah yang nilai. Bukan kita yang cakap, tapi Allah yang nilai. Jadi kalau kita nak bagi 1000 dalih untuk kita lupa, jangan di antara 1000 dalih tu, tak ada satu pun Allah terima. Allah hanya cakap, okay, kamu lupa, I dah maafkan you all. Tapi kita orang punya penilaian terhadap kelupaanmu, not because of your age saja, tapi kami dapati engkau tidak ada azam yang kuat. Kalau dia counter kita dekat situ, kita nak cakap apa ibu? Sebab kita banyak lupa kepada ilmu. Ulama sebut afatul ilm an-nisyan. Afatul ilm an-nisyan. Penyakit kepada ilmu adalah lupa. Penyakit kepada ilmu adalah lupa. Afatul ilm an-nisyan. Nisyan. Satu, yang berikutnya ya. Yang berikutnya.
Apa ya? Satu saya ingat. Oh, ini hadis Nabi SAW, yaitu ketika Allah memberi kemaafan melalui nabinya SAW. Apa kemaafan yang Allah berikan pada orang yang lupa ni? Allah kata, kalau lupa itu benar-benar kerana lupa, maka ini kategorinya lupa yang aku nak maafkan. Pertama, kata Allah, rufi al-qalam. Ada yang sebut an salasin. Tapi ada yang sebut juga an arba. Rufi al-qalam, diangkat pen. Maksudnya malaikat, kamu tak boleh tulis tau kepada hamba-hambaku bila mereka, satu, lupa hingga mereka ingat. Kau tak boleh tulis tau kesalahan-kesalahan hambaku jika mereka lupa hingga mereka ingat. Yang kedua, kalau dia masih kecil, belum balik hingga datang akil balik. Yang ketiga, kalau dia tertidur hingga dia terbangun. Yang keempat, kalau dia gila sehingga dia waras kembali. Saya ulang balik. Rufi al-qalam, pen tidak berjalan, diangkat. Aliza pernah dengar hadis itu ke tidak? Kak Manja pernah dengar? Pernah, tapi tak tahu. Pernah dengar yang tentang kalau dia masih kecil, kalau tidur hingga dia terbangun, Pernah kalau dengar dia kan? gila. Mana Pernah dengar, tapi bukan tak pasti tentang apa sebenarnya. Jadi itu sudah sangat umum, itu diangkat pen. Jadi maksudnya adalah kemaafan yang Allah berikan kepada kita sebagai umat yang yang lemah ni, yang mana Allah sebutkan pada 3 keadaan, iaitu orang yang tidur, anin naim hatta yastaghis, pada orang yang baru sudah bangun, al-majnun hatta yafiq, orang-orang majnun yang hilang akal, as-saghir hatta yablugh. Ada juga menambahkan orang yang lupa sampai dia ingat. Ada yang menambahkan sampai dia ingat. Itu kemaafan yang Allah berikan. So maksudnya Allah lah yang akan menilai. Kenapa kamu lupa? Nampaknya walaupun sudah diberikan kemaafan untuk tidak ditulis, tapi kamu lam najid lahu azman. Kami lihat kamu tak ada azam yang kuat. Contoh kalau kita nak menghafal ayat ke, atau menghafal peringatan-peringatan Allah. Jadi kategori lupa ini macam-macam. Kita itu sebagai tambahan je lah. Sebagai tambahan. So kita sendiri nak nilailah diri kita. Ya, kita pada posisi yang lupa karena tidak ada azam, atau lupa sebab banyak hal, atau lupa sebab usia, atau apa, macam-macam kita boleh bagi. Dalam satu masa lupa itu penting karena kadang-kadang kita mengingat satu peristiwa yang tak baik, maka kita, atau menyedihkan, Allah berikan kita lupa pula ada hikmahnya. Lupa kepada sesuatu yang sesuatu yang menyedihkan kita. Lupa kepada kesalahan orang supaya kita bisa memaafkan. Lupa pada peristiwa-peristiwa yang menakutkan supaya kita tidak dirundung ketakutan. Jadi ada nikmat dia, ada musibah dia pada perkataan lupa ni. Ada hikmah juga. Ada maslahatnya, ada mudaratnya. Tapi kalau dia terkena pada ilmu, dia adalah jadi penyakit. Okey, baik.
Jadi nak beritahu bahawa sifat lupa Allah nisbahkan kepada kedua-duanya secara hakiki. Disebabkan apa? Sang murid diberikan amanah menjaga ikan dan mengawasi. Tapi Nabi Musa yang punya tujuan. Dia pun harus punya sifat untuk memberi perhatian dan mengawasi. Ini menunjukkan bahwa orang yang memiliki amanah dan memiliki hajat sama-sama punya tanggung jawab. Walaupun dia sudah mewakilkan kepada muridnya, tapi dia pun tak boleh lepas tangan. Jadi di sini menunjukkan karena sama-sama mempunyai sifat yang lemah. Jadi saling ingat mengingatkan. Panasia. Oke, itu sedikit tambahan ya. Kita pergi kepada ayat selanjutnya. Falamma jawaza, ketika dua-dua dah sampai dekat situ, dah patah balik dah nanti. Falamma jawaza, ya, ketika dua-dua telah mengambil langkah untuk apa namanya? Qala li fatah, Nabi Musa berkata kepada fatahnya, atina ghada'ana. Bagi makan siang tu, lunch. Nabi Musa menggunakan perkataan ghada'ana. Ghada'ana bermakna kita punya lunch. Jadi konsep kebersamaan dekat sini ulama menilainya seorang guru dia taklah ini cikgu punya, ini kamu punya. Punya cikgu ni tawaduk lah dia, ya. Mana kita punya bekalan. Konsep kekitaan. Kalau kita bilangnya Indonesia sebut kekitaan. Ya kan? Mungkin bahasa Melayu tak berapa tepat. Ya. Tapi saya nak bagi tahulah konsep kita dalam hal ini diajarkan sebagai apa ya? Bersama. Ghada'ana. Atina ghada'ana. Bawa sini kita punya lunch. Bukan bawa sini lunch saya. Tidak diceritakan siapa yang menyiapkan ini. Nabi Musa yang siapkan ke murid dia ke. Tapi pokoknya dalam hal ini, maka ketika keduanya telah sampai dia pada tempat pertemuan tu, dia dah lupa benda tu, akhirnya dia sekarang nak rehat dululah. Ya, sudah lewat tempat situ, berhenti sekejap. Makanan kita. Atina ghada'ana. Bukan atini, bagi kepada saya. Tapi atina ghada'ana. Ini satu bentuk adab. Macam jom kita makan sama-sama. Macam tu. Kan? Cuma sebagai satu bentuk kesopanan, kadang-kadang murid tak nak makan dengan cikgu makan dulu. Macam tu kan? Itu satu adab yang lain. Tapi daripada seorang guru, ya kan? Mari sama-sama. Konsep kebersamaan itu nak diterapkan. Kemudian murid pula menunjukkan satu adab yang tinggi. Tapi cikgu makan dulu misalnya ya. Jadi itu adab berbalas adab. Ya kan, contoh seseorang memberikan Anda hadiah. Lepas tu dia kata, "Kak, terima kasih banyak tau." Tak payah terima kasih. Jadi si yang memberi tadi cakap, tak payah terima kasih banyak-banyak. Sudah doa-doa je. Macam tu kan? Tak payahlah, malulah saya. Benda tu tak ada apa pun. Tapi yang menerima ini kata, jangan kak, ini. Jadi kita yang memberi taklah mengharapkan segala pujian. Yang memberi pun tahu diri. Bukan berarti orang yang diberi tu kata, apa, tak payah terima kasih. Lepas tu besok-besok, dia bagi sekali, kita pun tak cakap. Ya, kita pun tak cakap apa. Jadi adab jadi hilang. Jadi satu bentuk kesopanan pada orang yang memberi dan diberi, sama-sama berterima kasih. Malam yang syukur nas, malam yang syukurullah. Siapa tak terima kasih pada manusia, dia tak terima kasihlah kepada
Allah. Jadi ini adab demi adab. Nah, jadi bukan berarti kita orang tak nak terima kasih and then you dibagi itu jalan terus. Tapi terima kasih ya. Tak boleh lah macam tu. Jadi nak menunjukkan makin tinggi adab, makin tinggi dibalas adab itu. Gitu. Kan cantik tu. So, tahu sama tahu. Ya kan? Tahu sama. Atina ghada'ana. Laqad laqiya min safarina hadha nasaba. Laqad laqina. Sekali lagi Nabi Musa dalam hal ini ditampilkan menggunakan kata laqina. Laqina. Laqad laqina. Bukan laqina. Laqina. Kita sudah penat dalam safar kita. Macam tu. Nah, menunjukkan bukan aku je cikgu penat. Awak pun penat. Dua-dua kita dah penat. Jom kita makan. Jom kita makan. Jadi karena sama-sama berjalan, sama-sama mencari, sama-sama terlibat, ya sama-sama penat. Jadi kepenatan itu menimpa manusia itu biasa. Nasaba. Satu keletihan. So, bukan cikgu yang tua itu penat. Tapi cikgu tahu murid dia juga penat. Ya kan, Ibu-ibu? Lihat di sini. Jadi Nabi Musa tidaklah membebankan apa-apa kepada muridnya. Konon-konon kau masih muda lagi, tak apa. Pergilah naik bukit tu. Tapi Nabi Musa tahu mengambil hati kepada anak muridnya. Ya, mengambil hati akan kepayahan yang mereka dua-dua sama-sama. Kalau perjalanan itu 200 kilometer, sama-sama jalan kaki, sama-sama penat. Dan ketika dia nak makan, makan juga sama-sama. Semua disandarkan kepada kita, kami. Makannya makan juga bersama. Alangkah indah susunan bahasa Arab ni. Juga maknanya. Bawalah pada kita, bukan padaku. Nabi Musa tak cakap pada aku. Karena dia nak mendidik untuk makan bersama. Nah, ini ketawaduan seorang guru. Jadi artinya Nabi Musa itu walaupun dia adalah seorang nabi, seorang pemimpin, ya, keagungan kenabiannya itu tidak menghalangi untuk mengajak berdiskusi, berbicara bersama pelayannya atau anak muridnya. Bawa mari sini makanan kita. Kan cantik tu. Kan? Jadi konsep ketawaduan seorang guru. Jadi kata ulama dikatakan di sini ada Syekh Ibrahim Al-Uqail, dia berkata kebesaran itu jika disertai kebesaran seseorang tu kemuliaan hendaklah disertai dengan ketawaduan. Kalau tidak akan jadi ketakaburan. Kemuliaan bila orang muliakan kita kena makin tawadu, bukan kita makin action, tak boleh. Karena keagungan nubuwah, kenabian itu tidak menghalangi Nabi Musa untuk mengajak bicara, makan sama-sama bersama anak muridnya. Bawa sini makanan kita. Kan? Atina ghada'ana. Kemudian saya akan mengambil perkataan nasoba. Nasoba. Kan? Nasoba. Nasaba ini kalau bahasa Indonesia bilang capek, letih, lelah, sulit. Penat lah. Dah jalan laju pula tu. Lepas tu lapar pula. Jadi adakah mereka mengeluh Ustazah ketika dia kata ayo penat lah? Tak. Manusia adalah makhluk yang tidak lebih kuat dari kucing. Kucing kalau kena hujan insya-Allah tak demam. Betul tak? Ya kan? Manusia 3 kali kena hujan pun tak demam. Manusia sekali kena hujan terus migrain demam. Betul tak? Cepat mandi gitu kan. Kena air hujan ni. Oh. Kan ada itu. Jadi
boleh mengabarkan kondisi jiwa seseorang, yaitu dia penat, kondisi yang dialaminya, ya rasa kecapean, kelalaian, dan benda ini ulama kata tidak akan merusakkan redamu. Reda. Sebagai seorang nabi, dia dah minta Nabi jumpa guru besar tu. Lepas tu, buat apa you nak mengeluh-mengeluh? You sendiri kan yang suka. Tak bolehlah kita buat macam tu. Nak menunjukkan bahawa kesungguhan manusia tak boleh lari daripada tidak penat. Mau makan vitamin ke, mau injection apa vitamin ke apakah. Dia punya batas kekuatan tu. Dan ketika dia mengeluh, taklah sampai dia terkeluar dari redanya. Dan tidak jugalah merusakkan sifat pasrahnya sebagai seorang manusia terhadap apa yang Allah qada atau takdirkan pada dia. Kecuali kalau ketika engkau merasa penat, letih, ditimpa oleh naswabah tadi, engkau macam mengomel. Tahu mengomel? Ngomel-ngomel. Jengkel, geram, marah. Penat tu lah. Tak boleh. Tapi Nabi Musa dikatakan dalam ayat ini, jom kita rehat, dah penat dah jalan. Jom kita makan. Artinya dia reda dengan kepenatan itu. Menuntut ilmu, bukan tak penat. Nak mencatat, nak mendengar, nak fokus. Penatlah. 2 jam pula duduk. Jadi kita sekadar kata orang Indonesia bilang mengasuh. Siapa pandai di sini kata mengasuh, bukan mengasuh. Kita ngasuh sekejap. Ngasuh ini rehat kejap lah. Macam tu. Kan? Jadi pernyataan Nabi Musa berkata, boleh mengucapkan rasa letih, capek, karena kita diganggu oleh rasa apa namanya? Letih, ya. Ini bukan syakwa. Syakwa ini macam apa syakwa? Mengadu. Apalah awak ini komplain, kondem? Tak, itu tak termasuk dalam hal ini sebab Nabi Musa sudah punya tekad dan nekat. Adapun sifat-sifat kemanusiaan Allah tidak cabut. Lapar, itu sifat kemanusiaan. Nabi lapar. Sifat harus bagi seorang insan. Mengantuk, tidur. Letih, rehat. Okay. Jadi para ulama memberitahu bahawa ayat berapa itu ayat 63 Jadi kata ulama, bolehnya kita memberitahu, mengkabarkan kondisi jiwa kita yang letih, asal tidak diucapkan dalam bentuk kemarahan atau kejengkelan. Orang Malaysia tahu jengkel? Kak Mahanja tahu kata jengkel? Geram. Geram. Mengungkit kan Ustazah? Bukan. Merungut. Merungut. Iya betul, merungut. Ya, terima kasih. Merungut. Jadi dia kata penat lah. Jadi boleh mengatakan penat, boleh, tapi bukan dalam keadaan jengkel. Okey. Itu mengabarkan nasabah adalah menggambarkan kepenatan, mengabarkan kondisi jiwa tanpa jengkel, tanpa merungut. Tidak menghilangkan rasa reda atau putus asa nak pergi ke tempat tu. Kita nak rehat je. Next. Qala ara'aita id awaina ila sahrati fa inni nasitul hut wa ma ansani illa syaitan an adhkurah fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Dalam ayat ke-63 ini terdapat 2 kali penyebutan kata lupa. Yaitu nasitu. Yang kedua ansani. Sekarang kita dah jumpa 3 kali kata lupa. Memang betul tak dalam menuntut ilmu ini lupa jadi bunga-bunga
Lupa itu lupa itu macam similar dengan ilmu ya Kak Manja. Lupa, penat. Memang sinonim lah dengan menuntut ilmu tu. Macam beriring seiring sejalan pula. So kalau masak, tak ada pula kata lupa. So kalau jalan-jalan, so kalau lupa penat, lupa penat, lupa. Semua nak ingat nak beli. Semua nak ingat. Aduh. Tapi kalau bab-bab ilmu ni kan, tengok ni baru berapa ayatnya? 66. Baru 4 ayat. Perkataan lupa dah 3 kali dah. You all perasan tak? Baru cerita Nabi Musa dan Khidir serta Yusha bin Nun. Belum jumpa cikgu. Belum jumpa cikgu besar yang diorang nak pergi cari tu. Ayat ni baru mencapai 4 ayat sejak dari 60, 61, 62 dan 63. Tapi perkataan lupa dah 3 kali sebut dah. Kan? Okey. Tahukah kamu, tatkala kita cari tempat berlindung di batu tadi tu, aku dah lupa dah menceritakan nasitu al-hud. Aku lupa nak ceritakan benda tu. Benda ni disebabkan karena setan. Kata muridnya setan punya kerja ni. Ansanihu syaitan. Dan ikan itu dah pergi kat laut dah. Dah ambil jalan dia sendiri dengan cara yang ajab. Okey, apa maksud dari ayat ini ya? Menunjukkan bahawa kita perlukan pertolongan Allah. Pertolongan Allah ini punya sangat banyak manfaat. Kita tak boleh terlepas daripada pertolongan Allah. Dan pastinya pertolongan Allah akan datang kepada siapa? Seseorang manusia yang sesuai dengan usahanya, sesuai dengan yang untuk mematuhi perintah Tuhan. Perintah Tuhan suruh bikin begini, dia pun ikut juga. So itu pasti Allah tolong. Kalau Allah suruh bikin A, dia bikin B, mungkin pertolongan Tuhan tu lambat datang. Tapi kalau Allah suruh cari, dia pun pergi cari dengan usaha macam-macam. So pertolongan Tuhan mesti datang. Jadi apa-apa yang sesuai dengan perintah Allah, pertama Allah akan cepat menurunkan pertolongan. Yang kedua, Allah akan memberi salah satu pertolongannya, Allah berikan dia keringanan. Allah berikan dia semangat. Allah tidak akan kecewakan orang itu. Sesungguhnya kita telah merasa letih karena perjalanan kita ini mengisyaratkan pada perjalanan yang melampaui tempat pertemuan 2 lautan. Adapun yang pertama, Nabi Musa tidak mengadu keletihan walaupun sudah lama dia berjalan. Karena memang secara hakiki safar itu memang meletihkan. Yang kedua, secara zahir perjalanan itu hanya setengah hari. Karena mereka kehilangan ikan setelah mereka berlindung di batu. Jadi menunjukkan, ulama kata mereka ada bermalam di situ, di batu tersebut. Tapi besok bila mereka berlayar lagi, tiba waktu makan siang, bila nak minta makanan, disitulah Allah bagi dia teringat. Ya Allah, lupa tu ikan tadi. Nah, di sini menunjukkan bila Allah bagi ingat kembali, ini satu bentuk pertolongan Tuhan. Jadi maksudnya pertama mereka sudah sampai di kat batu tu. Lepas tu mereka pergi lanjutkan. Lepas tu mereka patah balik. Jadi para ahli ilmu pengetahuan ini mereka berkata ini tanda-tanda kekuasaan Allah, kebesaran Allah. Ya. Sebenarnya mereka sudah melalui dah tempat Nabi Khidir tu. Keduanya langsung penat. Tapi Allah bagi mereka setengah lagi jalan untuk patah balik. Yang daripada tujuan A ke destinasi C, mereka tak penat. Rupanya Khidir itu dekat B. Jadi pergi kat situ sebenarnya tak penat. Bila terlewat itu yang penat. Nak patah balik itu yang penat.
Jadi ketika mereka sudah melampaui tempat keberadaan hidir, mereka penat dekat C. Tapi sebenarnya tempat mereka dekat B je. So mereka tak perlu patah balik ke A, titik awal. Mereka patah balik ke titik B. Di sini yang dia mengeluh ni. Allah, nak patah balik pula. Dekat mana ikan tu melompat? Macam itu. Ini pertolongan Allah. Nak beritahu bahwasanya menuntut ilmu perlu berpenat-penat. Teringat satu kata Imam Syafi'i, kalau engkau tidak boleh tahan. Kau kata menuntut ilmu itu penat kan? Kalau engkau asyik mengeluh je. Penat, penat, penat menuntut ilmu ni. Mengeluh je. Nanti kamu di masa depan ku ucapkan selamat berpenat-penat dalam mengatasi kebodohanmu. Ini apa itu? Sekarang you penat. Menuntut ilmu penat. Lari sana, lari sini. InsyaAllah tahun depan kau tak akan rasa penat sebab engkau bukan dalam kelompok orang jahil. Kau menghadapi masa depan dengan ilmu. Tapi kalau kau nak santai hari ini, kau mengeluh je kau penat, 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 aku akan ucapkan selamat berpenat-penat dalam menempuh kejahilan. Itu lagi parah. Kalau engkau tidak bisa menanggung penatnya menuntut ilmu sekarang, maka selamat menempuh penatnya kejahilan di masa yang akan datang. Jadi menjadi orang jahil itu penat. Jangan cakap menjadi orang tak tahu itu tak penat. Dahsyat Imam Syafiq ya. Dahsyat Kak Manja. Ya Ustazah. Mungkin kata-kata itu sudah biasa ibu-ibu baca ya. Jika engkau tidak tahan dengan penatnya menuntut ilmu hari ini, the next time you akan lebih parah untuk menanggung kepenatan karena engkau jahil. Penat ketika jahil itu bukan di dunia aja. Dia akan memberi impak di akhirat. Saya sungguh terkejut tuh dengan kata-kata tuh. Aliza biasa dengar kan cerita kata-kata Imam Syafi'i itu kan? Biasa. Bisa taruh dalam poster tuh Ustazah baca. Coba diulang, Ustazah nak tahu faham ke tak statement Imam Syafi'i itu? Okey, yang Kak Anji faham, maknanya kalau kita berpenat-penat sekarang dalam menuntut ilmu ni, kita pada masa depan kita tidak akan berada dalam kelompok orang yang jahil. Okey. Rumusan dia lah. Sebabnya kalau kita sekarang ni kita merungut-rungut tentang penat, kita mengeluh dan sebagainya, maknanya kita akan lebih parah kerana masa hadapan kita adalah dalam kelompok orang jahil dan ruginya bukan saja di dunia tapi juga di akhirat nanti. Yes, betul. Mana dia punya ni? Kejap saya suka dia punya ungkapan. So Ustazah, it is better to be tired doing something good than be tired doing something bad. Alhamdulillah. Very nice word. Jadi long term nanti kan kita rasa penat tapi kita dapat pahala and kita rasa satisfied. Hebat. Siapa tu? Siapa tu? Kena tulis dalam chat tu, Hani tulis dalam chat. Siapa itu? Kena tulis dalam chat. Saya hafal suara dan wajah. Nama tu saya terlupa. Alah Ustazah lupa saya Haniza, Haji Haniza. But actually Ustazah saya termiss Ustazah dekat Kelang hari tu. Saya tunggu Ustazah ada hal kot tak datang kat jalan dekat Nurul Iman dekat Kelang. Alah sedih lah Ustazah. I miss you lah Ustazah. I love you Ustazah. Aduh, nak menangis pula saya. Yalah, ada rahsia lah Ustazah tu. tak boleh lupa dia, anak murid hebat ni. Ya, saya tu ingat suara dia, saya ingat dia. Tapi saya lupa wajahnya tu. Nama.
Jika kamu tidak tahan penat belajar, maka kamu akan menanggung peritnya kebodohan. Itu dia. Jika kamu tidak tahan penatnya belajar, kamu akan menanggung peritnya kebodohan. Begitulah singkatnya. Perit ni belajar. Nanti cikgu tanya pula tak boleh jawab. Masya Allah, terima kasih ya Allah menciptakan manusia-manusia yang macam Imam Syafi'i, ya kan? Sebagai kita punya pattern. Kata orang Indonesia patron. Ibarat orang buat apa ni? Orang tailor sebelum dia menjahit baju dia akan buat pattern. Jadi para imam, para nabi, para ikutan-ikutan orang-orang yang ditunjukkan oleh Allah ini sebagai pattern kita. Ya, Masya Allah, Alhamdulillah. Allah berikan kita mudah untuk ikut. Jadi kita masuk balik bab lupa ni. Afatul ilm an-nisyan. Penyakit kepada ilmu ialah lupa. Kenapa kamu lupa? Lam najid lahu azman. Sebab kami dapati kurang azam. Azam kamu sepatutnya sekilogram. Kamu bagi hanya 500 ounce misalnya. Oh, sikit tu? Ya. Okey. Apa kata muridnya? Dia kata, wa ma ansani. Tidaklah aku ini lupa. Illa syaitan. Ibu-ibu, boleh menyandarkan keburukan kepada syaitan. Boleh. Boleh menyandarkan keburukan dan sebab-sebab keburukan kepada syaitan. Sebab apa? Yalah dia makhluk jahat. Memang dia semua kejahatan ada sama dia. Jadi bolehnya menyandarkan. Tak boleh kita sandarkan Tuhan bagi saya lupa. Tak boleh. Yalah saya lupa dengan izin Allah. Ya memang betul. Saya sakit dengan izin Allah. Betul. Tapi tidak boleh menyandarkan benda-benda buruk sama Tuhan. Salah satu bukti tambahan yang saya nak berikan ialah ibu-ibu hafal ayat ni. Apa dia Ustazah? Ibu hafal itu ayat Nabi Ibrahim bilang begini. Fa idza maridtu fahuwa yashfin. Ketika aku sakit, maka dia yang menyembuhkan. Nabi Ibrahim tidak bilang, ketika aku diberikan sakit oleh Allah, dia yang sembuhkan. Tapi Nabi Ibrahim menyandarkan sakit itu because of salah kita. Sakit salah kita. Tidak menyandarkan kepada Tuhan yang mengizinkan kita sakit. Jadi ibu-ibu, Masya Allah, syaitan. Ibu-ibu biasa tak bilang begini? Yalah, kalau Tuhan tak izinkan saya lupa, saya tak lupa. Sebab Tuhan izinkan, jadi saya lupalah. Ini tidak beradab. Ini tidak bagus. Lepas tu kita pula bergaduh. Iyalah, yang kontrol kita punya otak kan Tuhan. Tuhanlah bagi saya izin. Itu tidak bagus sama sekali. Karena apa? Kalau kita rasa kita benar berkata begitu, maknanya kita telah terkena tazyin. T-A-Z-Y-I-N. Tazyin. Kita sudah terkena tazyin. Salah satu di antara 9 cara syaitan memperdaya manusia itu adalah tazyin, talbis, taswif, dan lain-lain. Apa itu tazyin? Menghias. Menganggap yang buruk itu bagus. Tahu-tahu buruk, kita rasa enak, kita rasa elok. Kita rasa okey. Ini telah kita terpedaya dengan cara syaitan. Dah tahu lupa itu tak bagus, kita sandarkan sama Tuhan. Jangan menyandarkan benda buruk-buruk kepada Allah. Walaupun benda itu terjadi dengan izin Allah. Hatta perbuatan lupa itu tak bagus, tapi Allah menyediakan hikmah. So kenapa kita sandarkan kepada Tuhan? Kita sandarkan hikmahnya. Contoh,
sakit. Sakit adalah salah kita. Tapi Allah kata, betul. Kenapa kau sakit? Sebab saya punya gaya hidup teruk ya. Okey, baik. Tapi aku siapkan pengampunan dosa pada sakitmu. Tengok. Kenapa kamu lupa? Sebab saya tidak ada azam yang kuat. Sebab saya diganggu syaitan. Apa hikmahnya aku bagi kau lupa? Nak beritahu bahawa aku nak ajar bahawa menuntut ilmu itu bukan benda yang mudah. Ilmu harus didatangi. Ilmu harus dicari. Bukan ilmu mencarimu. La yanalul ilm birahatil jisim. Tidaklah dicapai ilmu itu dengan rehat-rehatkan badanmu. Tengoklah Musa dan anak muridnya berjalan. Terlepas tempat, patah balik. Ini aku menunjukkan lupa tu hanya satu sebab. Tapi aku hanya nak bagi tahu. Orang ini sangat bersungguh-sungguh. Ya, walaupun sesuai dengan semua ni berjalan dengan ketentuan, dengan ketetapan Allah, tetapi sifat lupa itu tidak boleh disandarkan kepada Allah. Memang itu ditunjukkan dari syaitan. Okey, saya nak tambahkan ayat ini supaya ibu-ibu lebih yakin. Ada satu ayat juga. Surah apa itu ya? Surah apa? Al-An'am ya. Al-An'am ayat 68. Al-An'am surat number 6. Ada kata lupa di situ. Tambahkan dekat surat Kahfi tu. Ibu letak dekat situ. Surat nomor 6 ayat 68. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id ra'aital ladzina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. Muhammad, kalau kau tengok ada orang-orang yang suka buat olok-olok pada engkau dan pada ayat-ayat kami, fa'rid anhum. Tinggalkan mereka, palingkan. Ignore them. Maksudnya. Hatta yahudu fi hadithin ghairi. Sehingga mereka berbincang pada topik pembicaraan yang lain. Maksudnya alihkan. Jangan layan orang-orang macam ni yang suka bikin olok-olok, ya, mengecil-ngecil, meremeh-remehkan ayat-ayat kami. Tinggalkan. Jangan mix up dengan mereka. Jangan. Tinggalkan mereka. A'rid anhum. Fa'arid anhum. Wa imma yunsiyannaka syaitan fala taq'ud ba'da dzikra ma'al qaumi zalimin. Jika syaitan benar-benar menjadikan engkau lupa. Jika ada kata jika. Ya. Jika wa imma dan jika benar-benar syaitan membuatmu lupa. Apa yang syaitan buat lupa ni? Lupa apa ni Ustazah? Lupa akan larangan Tuhan. Jangan duduk-duduk di situ dengan diorang. Jangan campur dengan diorang. Jangan kamu duduk bersama orang-orang yang zalim ini. Sesudah kamu teringat akan larangan ini, karena apa? Syaitan telah menguasai mereka. Lalu menjadikan mereka lupa kepada Allah. Surah Al-An'am. Jadi di sini pun Allah menyandarkan kelupaan itu bukan dari Allah tapi dari syaitan. Al-An'am 68. Kemudian saya tambah lagi satu surah Al-Mujadilah. Surah ke-58 ayat 19.
Mujadilah surah 58 ayat 19. Betul ya? Betul. Ayat 19. Ayatnya pendek juga. Wala takunu kalladina nasullah. Jangan kamu seperti orang-orang yang nasullah. Orang-orang yang lupa kepada Allah. Sehingga Allah surah Mujadilah. Surah 58. Maaf. Mujadilah ayat 58 ya? Kejap ya. Saya tersalah baca Ibu. Bukan Surah ayat 19. 58. Iyalah 19. Sekejap. 19. Silap saya. Ya betul ayat 19. Saya salah buka. Tapi ayat yang saya baca tadi itu tentang lupa juga. Ayat 19. Istahwadha alaihimu syaitan fa'ansahu zikrallah. Ya ayat 19. Syaitan menguasai atas mereka fa'ansahum zikrallah. Syaitan telah menguasai manusia, maksudnya menguasai mereka nih, lalu mereka lupa mengingat Allah. Istahwadha alaihimus syaitan fa'ansahum zikrallah. Syaitan menguasai mereka lalu menjadikan mereka lupa mengingat Allah. Jadi orang-orang yang lupa mengingat Allah dalam ayat ini dikatakan ulaika hizbus syaitan. Mereka adalah para pengikut syaitan. Ala inna hizbas syaitan humul khasirun. Ingat, golongan pengikut syaitan mereka adalah orang-orang yang paling merugi sekali. Kemudian tadi yang saya terbaca itu surah Al-Hasyr Ibu. La takunu kalladina nasullah fa'ansahum ansahumullah humul fasiqun. Jangan kamu seperti orang-orang yang lupa. Tambah Melupakan. Ustazah. Nak Aku, tambah boleh. Saya terbaca ayat 19 surah Al-Hasyr. Janganlah kamu Hasyr 19. Jangan kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah sehingga Allah akan menjadikan mereka lupa akan diri sendiri. Orang yang lupa pada Allah, orang lupa diri sendiri. Mereka itulah orang-orang fasik. Kita masukkan saja sebab itu ada kata nasu. Hasyr. Dua-dua ayat 19 Ibu ya? Ya, surah Hasyr, surah 59 ya Ustazah. Betul. 58 ayat 19, 59 juga ayat 19. Baik. Ibu-ibu, lupanya ya, siapa nak tanya? Maaf. Mana ketika ayat ini menyatakan tentang lupa itu adalah kerana pengaruhnya syaitan yang menyebabkan kita lupa mengingati Allah ya? Betul. Okey, baik. Nak dijelaskan bahawa lupanya Yusha' bin Nun ni disandarkan kepada syaitan memang dikarenakan bukan sebab dari dirinya. Yaitu sekalipun hal yang terlupakan itu benda yang ajaib tau. Benda yang ajaib loh. Maksudnya kenapa disebut ajaib? Karena ikan itu mengambil jalan ajabah. Ikan yang sudah mati. Tapi ya sudah dia masak kan. Lepas tu dia hidup lagi dan berjalan di lautan. Jadi benda tu sepatutnya dia tak lupa. Kan? Kalau ikan tu masih mentah, gerak-gerak di air and then dia lompat, tu bukan ajaib. Masalahnya ikan itu telah disiapkan untuk dimakan. Maknanya sudah dimasak. Lalu dia melompat ke air. Sebab Allah nak bagi tanda di situlah tempat yang kamu kena berhenti. Tapi kok dia bisa lupa padahal benda tu ajaib. Kita kalau benda ajaib kita tak boleh lupa. So ini kekuatan syaitan memberikan satu tusukan daripada godaannya, dia lupa kepada benda yang ajaib ni. Syaitan membuat Yusha' tu lalai akan hal-hal yang lain sehingga dia lupa mengabarkan peristiwa ajaib itu kepada Musa.
Dan satu lagi, kenapa Ustazah ada syaitan dekat sini ya? Kenapa syaitan ditimbul kat sini? Siapa tahu? Cepat sikit. Senang jawabannya. Halo, cepat sikit. Dorang ni nak pergi mana? Shopping ke nak menuntut ilmu? So apa syaitan punya peranan? Menuntut ilmu. Peranan syaitan melalaikan kita, melupakan kita, menyebabkan Yes. Saya tak terfikir. Betul, syaitan menghalang orang pergi menuntut ilmu. Dia bagi lupa lah, dia bagi lalai lah dengan masalah-masalah lain. Syaitan ditimbulkan dekat sini bukan hanya sekedar nak bagi tahu dia tukang bagi kita lupa, tetapi syaitan tidak sangat menyukai pertemuan dua hamba yang soleh. Syaitan akan menghalang pertemuan orang yang mencari ilmu. Murid pula tu yang nak mencari. Kak Manja oi, murid yang nak cari guru. Guru, saya ingat guru tak lupa mengajar. Tapi murid dia lupa belajar. Tak Ustazah, tak lupa Ustazah. Murid cari Ustazah. InsyaAllah. Dalam hal ini yang kena ganggu setan ialah murid. Aduh, Delisha ingat tu Delisha. Delisha kena ingat tu. Kita kena pergi tiap kali ada kajian. Syaitan ganggu ni. Sebab setan yang tak nak bagi. Faham Ustazah. Murid Hari ni jangan punya- cari cikgu. Cikgu tu sibuk banyak je. Ustazah hari ni punya kajian memang kata bahasa kasar sedebuk lah kena dekat muka. Saya betul-betul ketawa ni tahu. Saya bukan main-main ni. Minta maaf Aduh, Delisha dengar tu. Saya tergelak dan tergeli betul. Saya hari ni minta maaf ya. Ya Allah. Nak bagi tahu. Jadi syaitan tak mengharap murid cari guru. Makanya dia bagi lupa bagi tahu tempat tu. Ada seorang tu kemarin dia pelik tengok macam mana ustazah ni dekat sana. Macam mana ustazah dekat situ. Jadi sebenarnya dia nak buat satu teknik-teknik trik-trik supaya janganlah murid tu pergi cari cikgu. Dia tak nak pengaruh dan tersebarnya ilmu-ilmu yang bermanfaat. Maka syaitan memalingkannya sekalipun dengan melambatkan pertemuan Musa dan guru spiritualnya. Dia datang memunculkan berbagai-bagai halangan. Ada je dia nak bagi supaya janganlah Musa ini kan kau dah senior. Tak payahlah cari cikgu. So yang digoda duluan dan dibagi lupa dua-dua cikgu dan muridnya. Ya, jadi kita kalau tak belajar ni, kita fikir bahawa setan kasih lupa. Sebenarnya Allah nak bagi tahu. Tak campur tangan setan di sini nak menghalangi, nak mematahkan semangat Musa dan anak muridnya tak payah cari cikgu. Kau dah senior. Tambah-tambah kau tu dah nabi. Ilmu kau bukan ilmu manusia. Ilmu ketuhanan, ilmu wahyu. Orang ada wahyu nak pergi cari orang yang kita tak pasti lagi ni. Khidir ni bukan Nabi Musa tahu dia seorang nabi. Ya kan? Jadi halangan syaitan dekat sini nak menyebarkan, memunculkan halangan-halangan. Demikianlah tafsir daripada Syekh Ibnu Ashur yang mengatakan bahawa dimunculkannya syaitan di sini sebab Allah nak kita nampak halangan-halangan supaya janganlah seseorang mencari guru. Apalagi kalau orang tu telah banyak guru. Jadi sampai di sini Ustazah ada kelas lagi. So Ustazah tutup dulu ibu-ibu ya. Anjuran untuk kita memilih seorang murid, pelapis yang kita jangan lewatkan umur-umur muda tu. Kita jadikan mereka objek-objek dakwah. Ya, mereka adalah mad'u. Mereka adalah objek-objek dakwah kita yang esok kita akan mewariskan kita punya sedikitlah ilmu, semangat, ya, kita berikan kepada mereka contoh dan sebagai seorang yang ada ilmu, kita tidak boleh merasa puas dengan ilmu yang kita ada sebab makin kita menuntut makin banyak yang kita tak tahu.
Kita berhenti pada ayat tersebut, yaitu ayat berapa tadi Kak Manja? Ayat 63 ya? Ya, Ustazah. 63. 63. Jadi tokoh syaitan dimunculkan di sini karena apa? Dipersalahkan sebab dia punya memunculkan halangan untuk memberikan rasa tak yalah, dah lewat pun tempat pun. Sedikitnya setan telah menang di sini karena apa? Dia telah memperlambat pertemuan guru dengan murid. Memperlambat. Nah, dengan lupa itu terlambatlah mereka sampai. Patutnya mereka sampai jam 10, mereka sampai jam 12. Itu dia. So, sangat teliti ya pemilihan bahasa-bahasa yang Allah bagikan kepada kita. Selamat menikmati surah Al-Kahfi dengan mesej-mesej. Saya pasti kalau ibu baca lagi, banyak mesej akan Allah tampilkan di situ. Ya. Bagaimana akhlak seorang guru, apalagi dia seorang nabi, bagaimana akhlak seorang murid, apalagi dia baru nak mencari. Banyak ni ibu dekat berapa ratus makna-makna yang Ustazah dapatkan dari berbagai bahan bacaan. Subhanallah, menjaga adab kepada murid, menjaga adab kepada guru, bertawaduk pada orang yang diambil ilmunya walaupun kedudukannya kita belum tahu. Bagaimana kata-kata Buya Hamka mengatakan bahawa apa? Kita semua adalah Musa yang wajib mencari Khidir. Karena di antara ilmu-ilmu yang telah diajarkan dan kita dapat itu semua adalah ilmu-ilmu. Ada yang Allah ajarkan melalui orang-orang kecil, ada yang Allah ajarkan melalui orang-orang besar. Tapi nak menunjukkan bahawa subhanallah, Khidir lambang ilmu pengetahuan yang mana Allah suruh Nabi Musa cari lagi. Di dalam ilmu ada ilmu yang lain, ilmu hakikat, ilmu maknawi, ya, yang makin kita menuntut ilmu, makin kita tahu yang kita tu tak tahu. Sekian apa yang saya sampaikan. Di mana-mana, di sana sini terdapat kekurangan. Harap-harap kekurangan itu boleh menjadi sempurna dengan adanya keikhlasan. Keikhlasan memberi dan keikhlasan menerima. Dan semoga Allah memberikan redha kepada kita. Selamat menunaikan aktivitas keseharian ibu-ibu bersama Al-Quran, bersama ilmu. Cerah ceria hari ini, hari Jumaat. Banyak-banyakkan salawat. Doakan Ustazah pukul 4 nak bertolak ke Penang. Semoga selamat pergi balik. InsyaAllah Ustazah balik esok malam. Dan insyaAllah hari Ahad nanti kita bersama di mana itu beberapa majlis lah insyaAllah. Barakallahu li wa lakum fil Quranil Azim. Doakan saya kuat tahu. Nak minum Panadol ni sebelum naik ITS nak minum Panadol. Ya Allah. Ikhtiar. Hebat. Guru yang hebat. Anak murid kena hebat seperti gurunya. Jangan macam tu Kak Manja. Ya Allah. Doakan saya kuat karena anda punya doa dan semangat. InsyaAllah. Biiznillah. Bibarakatillah. Wal asar innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabar. Allahumma ja'alil Qur'ana lana fi dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa ala sirati nura wa minan nari sitra wa hijaba wa ila jannati rafiqa wa ila al khairati kulliha dalila wa imama bi fadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna min ahli ilmi wal hikmah. Allahumma ja'alni min ahli ilmi wal hikmah. Allahumma ja'alni min ahli taubah. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Hamdan rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah. Nastaghfiruka ya Allah. Nastaghfiruka ya Allah wa natubu ilaih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum taqabbalan. Syukran. Assalamualaikum. Terima kasih Ustazah. Terima kasih semua. Mudah-mudahan Ustazah. Adiza. Sebenarnya secara peribadi kami nak ucap terima kasih lah pada grup